Hello, nyob zoo tsaus ntuj lawm, nyob zoo. Ntawm no yog niam tuaj hauv Vias Cas hauv Ua Xij na, niam tuaj muag kab xyoob thiab thauj es nim no nqaij npua teb qhuav tuaj muag na. Tseem tshaj plaws li os, cim no ntshe twb kwv yees li 9 moo 10 moo no lawm pob yom. Niam tuaj pw ib hmo tag kis niam mam rov qab na. Lawm, nej leej twg los lawm ces hais nyob zoo thiab, los lawm ces niam hais thov txim ua ntej rau nej cov uas kuj nyiam los koom niam thiab caum niam thiab na yom. Nyob li tshav no ces niam rov qab los tham txuas mus ntxiv rau tshav lus uas nag hmo niam tham txog cov poj nrauj hluas nkauj poj ntsuam uas ntxias peb cov txiv, ua rau peb cov txiv qhov muag dig tag thiab ua rau peb cov txiv cia li hnav xab lis tawm tsis muaj vaj muaj tse nyob, muaj tsheb los cia li tsis tau caij ntawd na yom. Ces kuj muaj coob tus, tus sau li cas los kuj muaj, yog xuam ntawd cov sau zoo xwb. Tab sis kuj muaj ib tug hais tias koj tsis tham poj nrauj poj ntsuam yog tsis muaj txiv lawm ces tham peb tej txiv los yeej tsis txhaum li no na yom. Es koj tsis tham tiag no na yom, kuv tsis paub tias koj yog poj niam txiv neej na, koj kuj sau ib tsam li no tab sis kuv ntseeg tau lawm hais tias tej zaum nws raug koj lawm ces koj chim yom. Tab sis kuv yuav los neb nam rau nej tias txawm hnub no kuv hais raug koj lawm los yeej yuav muaj paj nyuaj rau koj no na. Thiab ces kuj muaj ib tug hais tias niam koj los pab hais rau cov hluas nkauj es me cab es niam ntiav es ntxias peb cov txiv thiab peb cov txiv hais rau cov txiv twb muaj poj niam los pheej tseem mus tham me cab tham hluas nkauj no yom. Xyov li kuv yeej tsis nkag siab li thiab, neeg ib yam tab sis yog tham yus cov txiv ces yeej yog me cab tag li lawm yom. Ces kuv los tham no na lawm. Thov txim ntau, kuv yeej muab hais tau tej qho mas yeej hnyav lawm tab sis kuv hais rau nej tias twb tsis muaj leej twg los hais nej li os los. Nej xav kom lawv hais nej ces lawv twb tsis muaj leej twg los qhia los hais nej li, lawv xav kom nej liam xav kom nej xuaj, nej tsis txhob meej pem ua neeg xwb na puas yog? Tab sis kuv yog ib tug neeg kuv ho tsis xav li ntawd, kuv xav kom nej coj zoo, xav kom sawv daws zoo ib yam nkaus li yom, es kuv thiaj los qhia qhia nej na. Ces nyob li tam sim no ne, koj yog ib tug uas xws li tias poj nrauj poj ntsuam es kuv tsham lus kuv tias muaj ib co poj nrauj poj ntsuam mas ntxias peb cov txiv tsis muaj kev pas nyas khwv noj es muab paum pauv nyiaj noj thiab tham peb cov txiv ua rau qee tus niam tsev tuag nyob, ua rau qee tus niam tsev cia li nyuaj siab noj mov tsis qab nyob li no na yom. Ces qee tsam koj yog tus zoo li ntawd ces koj yuav chim chim na yom. Tab sis kuv neb nam no rau koj na, yog koj hnov lawm ces koj txhob chim os. Me poj nrauj tus me poj ntsuam, peb ua neeg nyob yeej tsis muaj leej twg xav ua poj nrauj tsis muaj leej twg xav ua poj ntsuam li puas yog? Yog li ntawd kuv thiaj hais tiag. Tau kuv hais no los kuv tsis hais phwj rau koj los phwj rau koj tej me nyuam na. Es koj yog ib tug poj nrauj hnub no koj tham tham luag tej txiv mas koj yeej tsis paub txog qhov mob li, koj tsuas paub tias yuav ntxias li cas yuav tham li cas lawv tej txiv thiaj tuaj aim koj thiab thiaj tau lawv tej txiv tej nyiaj thiab lawv tej txiv thiaj yuav khiav los thawj koj xwb ne yom. Tab sis koj mloog os, yog koj tab tom chim na, kuv ntseeg tau tias lub yim txwv no koj yog ib tug ntxias lawv tej txiv no mas koj yuav tsis paub. Tab sis yog tias ib hnub twg koj muaj ib tug ntxhais na, es koj tus vauv mus tham tham lwm tus ib yam li koj tham lawv tej txiv yom, es yog koj tus ntxhais xwb os, es nws twb tsis yog koj na, koj puas chim thiab? Thiab koj puas xav muab koj tus ntxhais nrauj khiav ntawm koj tus vauv thiab na? Thiab koj puas xav txwv kom koj tus ntxhais khiav ua nkauj fa thiab na? Thiab koj puas chim puas mob koj ua niam tais siab thiab na? Yog hais tias koj mob thiab no ces qhov no nws tsis raug koj na. Hais ua kev kawm tag nrho luam tag nrho nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis hais koj tus ntxhais tsis hais koj tsis hais koj niam koj txiv peb leej twg los siv tau tag yam nkaus es koj txhob chim na me poj nrauj poj ntsuam. Ho xws li nej cov ntxhais ne yom, es kuv los qhia tsam no mas kuv yuav qhia nej cov ntxhais os, es tias nej ua ua me cab es nej tham tham peb cov txiv, ntxias peb cov txiv ne yom, qee tsam mas peb cov txiv twb ntxias nej xwb tab sis mas peb ho tias nej ntxias peb cov txiv thiab no na yom. Es koj tab tom chim ne, koj tab tom tham peb cov txiv li yog tham tau ib tug txiv uas nws muaj poj niam koj chim, kuv hais tsam lus no raug koj ces koj tsis nyiam kuv los yog koj npau taws rau kuv ne yom. Kuv qhia rau koj na, koj txhob chim na. Tam sim no koj tham peb cov txiv no mas kuv hais li no mas nws raug koj, koj chim ntag. Tab sis ntseeg tau tias yog muaj ib tug es nws ntxias koj txiv xwb na, nws twb tsis yog hais tias thaub tso koj lub kom nyob ntsis ho. Kuv noj kuv lub nram no lawm tso nyob ntsis. Es koj muaj ib tug koj txiv kiag xwb na es mus tham hluas nkauj lawm es ua rau koj niam quaj thiab yog tsis hlub koj niam no, kuv ntseeg tau tias koj yog ntxhais thiab los koj yeej tu siab lawm puas yog? Koj yeej mob siab lawm yom? Yog li no ces kuv hais no ces yeej hais rau koj qhov zoo rau koj tib yam nkaus koj txhob chim os me nyuam yaus os. Ho xws li tsham no ne, nej cov txiv neej ne yom, es nej chim hais tias ua cas kuv tuaj qhia li ntawd, tsam ib pliag yuav tsis muaj leej twg tham nej, nej tsis tau pim aim lawm na, ces nej npau npau taws na yom. Ces tsam ib ntsis ces peb cov poj niam ho muaj kev sib hlub kev koom tes ces peb ho tsis, cov poj nrauj poj ntsuam hluas nkauj tej ntawd nej ho mus ntxiv tsis tau aim nej npau taws rau kuv na yog na. Tam sim no koj tab tom mus npau taws no ces txhob npau taws na, kav tsij luag ntxhi. Kuv nug koj li no na, yog kuv hais li ntawd koj ntshai tsam tsis tau pim aim, koj mus tham lwm tus mas koj ua npaum li cas los koj tsis paub tias mob koj tus niam tsev, tsis paub tias ua li no luag siv puas tau, koj tsuas paub tias koj ua mus lawm xwb. Tab sis kuv ntseeg tau thiab kuv faib no rau koj na, yog hais tias twb tsis kom yog koj na, ib hnub twg koj muaj ib tug ntxhais es mus yuav txiv es tus vauv tham tham hluas nkauj li koj tham na, mus aim pim ncig zos na, es yog koj tus ntxhais los yog koj tus muam na, koj puas chim na? Koj puas chim thiab koj puas npau taws na? Npau taws tiag yog xav mus muab vauv ncaws xwb tiag puas yog? Yog li ces peb niam peb txiv ces tsis xav muab neb ncaws ib yam ntawd thiab mos. Ces txhob chim os, kuv hais no mas kuv hais phwj rau nej cov ntxhais los yog hais tag nrho rau peb sawv daws na. Ces nej cov niag ruam nej tsis nkag siab nej tias ua kuv niam ces nej no sis kuv hais ua ib qho qhov zoo mas zoo rau nej tej me tub me nyuam tag nrho sawv daws li os. Ces nej txhob chim rau kuv na. Ces kuv twam li no xwb. Hov, xws li kuv los teb tsham tias faj mus rau cov ntxhais ntxias peb cov txiv aim ne yom. Cov me ntxhais kuv yuav tsis cem nej os. Nej tam sim no ces hais kiag tias nej nkees nkees na yom. Ces nej pom peb cov txiv muaj nyiaj ces hais kiag tias nej yuav ntxias li cas yuav tau nyiaj ces nej yuav ua tau txhua yam. Ho peb cov txiv los ntshaw nej cov me paum mos, cov me paum hluas nkauj ces peb cov txiv xoov nyiaj rau nej tab sis kuv qhia nej, nej lam mos mos tab sis kuv ntseeg tau hais tias yeej xiav yam nkaus li na. Kuv hais qhov tseeb os, txawm laus peb cov no los tsis aim qau, ntev ntev tsheej hli mas aim ib teg, ces pim yeej tsis xiav npaum li cas thiab. Ho yog hluas nkauj npaum li cas los aim qau txhua txhua hmo ces pim xiav ib yam nkaus na, tseem xiav dua cov laus na yom, thiab qhov tseem khoob loj dua na yom. Tab sis lawv hu hais tias qhov tshiab no tab sis tsis tshiab, tab sis lawv hu li ntawd ces lawv muaj siab xwb yom. Ces kuv hais no rau nej cov me ntxhais, hnub no yog nej hnov no ces nej tsum thiab, yog nej xav muaj ib lub neej zoo, xav tau ib tug txiv zoo nej txhob tham peb cov txiv na. Kuv hais rau nej tias peb cov txiv es tham tham nej ntawd ces tsis yog txiv tseem ceeb os. Cov txiv tseem ceeb muaj kev hlub puv npo los yog hais tias yog ib tug txiv meej pem lawv tsis tham nej os. Lawv muaj lawv tej zaj niam tub poj niam me nyuam, lawv hlub lawv poj niam, lawv yeej meej pem khwv noj khwv haus rau lawv poj niam me nyuam, nyiaj twb tsis txaus lawv tej poj niam me nyuam siv, nej txhob tos txhob vam yom. Ces cov txiv uas lawv meej pem ces nej yeej ntxias tsis tau lawv tham na. Tab sis cov uas nej ntxias lawv nyiaj lawv ntxias nej paum ko ces nej yuav ces hais kiag hais tias nej tab tom los rau peb sab khau os. Ces ib hnub twg nej txawm yuav tau peb tej txiv los peb tej txiv yog neeg lim hiam na. Ces nej yuav ib ntus ib ob tug me nyuam ces lawv rov qab mus ua li qub ces thaum ntawd ces nej yuav muab nrauj los nej ob peb tug me nyuam li peb na yom. Nej tsis muab nrauj los sib siab phem ces thaum no ces nej yuav quaj nplaig hlauv leg, tsis muaj leej twg pab tau nej os. Ces nej yuav tau tham cov me hluas hluas ib yam li nej, tham tej tug kom txhob muaj poj niam, saib ib tus kom tias hlub nej tiag nej mam yuav, txhob mam ngaij na yom. Nyiaj txiag yeej ntshaw ntshaw es khwv xwb na yom. Ho cov nyiaj koj tau yooj yim ko thiab ib tug hluas nraug ib tug txiv tuaj tham kiag koj xoov nyiaj rau koj ko ces koj txhob zoo siab na. Txawm yuav tau koj los nws yeej mus ua li ntawd rau tus tod ib yam nkaus. Ces kuv faj li ntawd rau nej cov me ntxhais, cov me ntxhais mos ab na, cov niag laus ab xwb. Ces faj li ntawd tuag rau nej xwb os. Es vam thiab cia siab tias nej yog poj niam ib yam ces nej yeej xav kom nej muaj lub neej zoo, ces nej yeej ua li kuv hais, nej yeej to taub zoo hais tias twb tsis hais kom koj tus txiv na, koj txiv xwb los koj yeej chim li na yom. Ho leej twg tham koj tus nus xwb los koj yeej chim li na yom. Ces nej tham peb cov txiv peb yeej chim ib yam nkaus, ces qhia ntawd rau nej cov hluas na. Es hnub no tom ntej tsum kiag tham tham tej rab me qau hluas hluas nrov npeeg mas nej kheev peb cov niag qub qau twb ua plaws thiab. Hais kiag tias ua nej ces dam taub hau dam ob yam xwb ne, tsis koov qhaj ne, nej yuav ib pliag tsis hlub nej thaum ntawd, xiam nej lub neej os. Ua cov es kom hluas hluas. Yus ua nws hluas, nws ua yus hluas os, ces thiaj koov qhaj ua neeg na. Ces faj ntawd rau nej xwb os, yuav tsis cem nej thiab vim tias nej tseem hluas mos ab, nej tsis paub tsis, nej ntshaw nyiaj ces nej ua raws nej txoj kev tub nkeeg xwb ne yom. Tab sis kuv thov faj rau nej na, lwm hnub nej txhob quaj na. Nej puas pom cov mus ua niam yau na, es mus ob peb hnub xwb khiav tuam phov twb tsis thev li lawv tus niam loj, nej pom mas tsis yog lawv tus niam loj tsis zoo os, lawv niag txiv yeej lim hiam na, qhia kiag li lub ntsiab rau nej na. Es aim los aim tib tug kom ua qau nov npeeg thiab xav aim tib tug niag qau mob kev lig ntawm ne, peb twb muab aim taub hau twb hle tag ne na. Ho yuav faj tsam no ne, ua lawv kuv tshuaj xab npais thiab. Rau peb cov txiv na, kuv hais rau nej na, cov me txiv neej cov me txiv Hmoob, es txhua yam no yog nej ntshaw paum yom, tos khwv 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 ciaj khwv tuag no los yog paum xwb puas yog? Kuv hais rau peb cov txiv li no, yog nej hnov lawm ces nej hloov thiab lawm. Nej yog ib tug laus, nej muaj poj niam me nyuam lawm, nej txhob mus ntxias cov hluas nkauj, txhob muaj qhov vam mus aim lawv cov paum ne yom. Nej tus niam tsev kiag nej twb ua tsis tau lawm, es qau twb tsis muaj zog lawm, nej txhob muab nej tus qau khov khoo thiab mas, es yuav tau los hlub nej tus niam tsev thiab mas. Es nej pheej yuav mus ntxias yuav mus tham lawv, lawv hais tsis kawg tham nej xwb los mas, nej muaj nyiaj thiab nej mus tham lawv lawm ne. Es nej pheej yuav ua li uas nej tseem yog ib tug nraug xwb. Es nej xav kiag tias yog nej yog tus nyob hauv tsev tu me tub me nyuam, nej tus poj niam tab mus aim qau ncig zej ncig zos, tab mus deev hluas nraug los yog hais tias tab mus caum hluas nraug no nej hav puas tau mas? Yog peb cov poj niam ua no rau nej los nej yeej hav tsis tau na. Es kom nej xav tias, o, kuv ua no rau kuv poj niam, yog kuv poj niam ua rau kuv no ne kuv ho puas chim puas tu siab no na. Es peb yog neeg ib yam, peb poj niam los peb yeej noj mov, peb yeej muaj siab muaj ntsws kawg. Es nej tsis txhob muab lub nyuag txim hais tias nej nim yog tus tuaj yuav peb pe peb no na. Qhov ntawd nws tsis tseem ceeb os na. Tseem ceeb yog lub siab xwb os. Qhov nej yuav peb pe peb ntawd tsis tseem ceeb kiag. Tab txawm tias peb tuaj yuav nej pe nej them nyiaj nej, peb mus deev hluas nraug xav yuav txiv yau yuav los nej yeej tsis kam na. Nej cov me txiv hnub no tod nej tsum na. Txhob muab yus tus me qau pha pha thiab, tsam qau tuag ntej yus tsis tau tuag thiab os. Yus tau hlub yus txoj sia thiab mas, khwv tau nyiaj coj los rau poj niam me nyuam noj, khwv tau nyiaj coj los pub yus tej niam tub noj es zoo rau yus tej niam tub hnav mas. Es xav kom yus poj niam lub me paum ceev coj mus kho mus ntxiv mas, xav kom yus tus niam tsev zoo nkauj ntsej muag nruj mus kho mas. Es tej hluas nkauj ne lawv nyob tom hav ne kho 24 xuab moos xwb lawv thiaj zoo os. Koj niag niam tsev twb tsis muaj xab npum rau ntxuav muag li thiaj tsis zoo nkauj os. Ua cas nej yuav ruam luaj na? Nej xav tau lab dav zoo nkauj li cas, xav kom paum loj li cas, xav kom paum tuab qhov me li cas ua tau tag li na. Es cov hluas nkauj nej mus ua na, nim yog hais tias lawv yug kiag lawm lawv tej me qhov ruj reem ntag lawv mus ua lawm xwb ho, neeb tej qhov muag qhov ntswg ua tag nrho li os. Thiab nej mus aim lawv na, es nej them nyiaj rau lawv na, es lawv thiaj li ua txuj hais tias nej nim yog ib tug zoo lawm na yom. Mus paj. Es nej ua nej cov niam tsev yog nej them nyiaj ces peb yeej txawj ntsaj peb yeej hnov zoo kawg thiab mas. Es nej cov txiv cas yuav liam tshaj plaws thiab lawm, thov tsum thiab, yog nej tsis tsum tiag tiag, kuv ntseeg tau tias tom ntej no tab txawm nej yuav peb lawm peb cov niam tsev yuav tsis yuav nej. Nej tsis nrauj peb los peb yeej muaj peev xwm muab nej nrauj tag li na. Es ib hnub twg yog hais tias nej tus niam tsev ho tsis yuav nej, nej yuav zoo ua dab tsi thiab mas? Nej zoo nej tsim txiaj twb yog muaj nej cov niam tsev, muaj nej tus niam tsev xwb ne. Nej txawm yog tus txiv mus khwv nyiaj los nej tus niam tsev nyob hauv tsev tu nej tub me nyuam, nyob hauv tsev ntxuav lauj kaub tais diav tu vaj tu tsev tos nej, nej thiaj mus khwv tau nyiaj ho. Es nej yuav saib nej tus niam tsev qis tag npaum li, tawm rooj plaws ces hov qau rhuav xwb, nrhiav rawv pim tsoob xwb no. Es nej tsis muaj ib qho kev zoo hais tias kuv mus khwv nyiaj yuav hlua kub poj niam coj, yuav mus ua vaj ua tsev poj niam nyob, yuav coj poj niam mus thoob thiauj li ntag. Nej tsum kiag, nej txhob mus ntxias lawv cov pim ua. Nej ntxias tau lawv cov pim los nej cov qau twb tsis muaj zog lawm, nej tsis koob qhaj ua los ua los poob nyiaj dawb xwb, ab tej nyiaj nej rau yus poj niam me nyuam noj xwb. Faj rau nej cov txiv li ntawd na. Nej tsum thiab cov me txiv neej, kuv twb pom ib co poj niam muab nej tso nej quaj quaj muaj qee tus twb tuag kiag ne. Peb poj niam tau ua ces kuv hais rau nej tias nej tuag kiag xwb ho, nej ua tab sis peb poj niam siab dev na, kuv hais rau nej na. Nej ua peb tsis chim los nej hais tias nej tsis ua lawm no xwb ces peb zam txim peb yuav tau nej os. Tab sis yog peb poj niam ua nej hav puas tau, nej hav tsis tau, ib tug txiv neej nyob ntiaj teb yeej hav tsis tau no yog. Ces nej ua tiag ib pliag peb xyom tau txoj kev phem kev lim hiam ntawm nej ces, nej txhob xav tias nej ua li nej kom peb ntshai nej los yog tias kom peb nyoo nej. Mas koj neeg noj mov ib yam na. Nej ua ntau peb ntse ces peb ua thiab ces nej tuag xwb xwb li os. Rau qhov peb muaj paum ne, peb muab nej nrauj kiag peb muab paum pauv peb tau noj na. Ho nej txiv neej ces nej muaj nyiaj nej thiaj tau noj na, es ncaj rau cov nej twb tsis muaj nyiaj ne, tsis tau paum aim ho, khwv nyiaj tsis tau aim paum li ho. Yus tus me nyuam tsev ib hmo yuav aim npaum li cas yuav xuas li cas los twb tsis poob nyiaj ne. Ua cas qhov zoo tsis xyaum thiab lauj cov me txiv tsev. Thov nej thiab lauj lawm lauj, laus lawm khwv noj khwv haus txhob npab pim thiab. Peb cov niag poj niam yeej muaj cov xuab xuaj tab sis tsawg tus tshaj plaws uas tau tus txiv meej pem thiaj yuav khau pim mus deev qau mus tsoob qau ua dog dig tsawg tus xwb os. Yeej yog xeem hej lub neej puas muaj kev sib nrauj sib tso no ces yog nej cov txiv neej yog cov ntau na, tsis yog kuv los hais na. Ces yog nej xav muaj ib lub neej no ces nej kom tsij hwj xwm nej tus niam tsev zoo zoo os. Thaum nyob ntawm nej tes zoo nkaus li phem phem tab sis nej muab nrauj kiag mus, mus noj qab hnav zoo, hluas nraug yuav qhov peeb rau tha, mus kho paum paum nruj, mus kho ntsej muag ntsej muag nruj, thaum ntawd nej khuv xim os. Nej nyob ntawm nej tes nej pom zoo nkaus tsis zoo tab sis nej muab nrauj tag mus, haj zoo tshaj rau tus tod, lawv tuaj aim zoo nyob tshaj plaws li os. Tseem zoo tshaj nej mus aim nej cov hluas nkauj thiab os. Es nej tsis paub li los cas nej ruam luaj na, nej xav tias ntshe nej thiaj rhuav peb, nej tsis xav aim peb, peb hais tsis rhuav nej, peb tsis xav aim nej li tab sis peb poj niam peb muaj lub neej lawm es peb tuav peb lub neej xwb na, peb tsis tuav qau na, nej tuav rawv pim xwb yuav ua cas ua neeg thiab no. Faj li ntawd rau peb sawv daws tau ib qho kev kawm xwb, yog leej twg nkag los mloog lawm no ces pab muab share rau kuv thiab na. Ces faj mus rau cov me txiv tsev tiag tiag li os lawm, seb nej yuav ua txiv tsev los nej yuav ua txiv dev li. Yog tias nej tsis xav ua txiv tsev ces peb poj niam ua tsaug xwb, tam sim no peb poj niam haj yam tsis xav ua neeg zoo na, qhia ntawd rau nej na. Yog nej ua neeg zoo ces peb lam ua xwb na, twb tsis yog ua tiag tiag lam lawm xwb os. Tab sis yog nej tseem ua neeg phem thiab ces qhia rau nej tias nej txhob tu siab, ib hnub twg peb tau txiav txim siab ua ces peb ua tiag tiag, peb tsis zoo li nej txiv neej os. Peb tsis yog sim sim li nej na, peb ua tiag tiag na. Ces hnub ntawd ces nej ces tuag tiag tiag li ho, tuag nyoos tiag tiag li ho. Es thov faj rau nej thiab os, nej txhob ua ua peb poj niam thiaj tsis pom, peb poj niam thiaj tsis ntse na. Es zoo siab thiab ua tsaug rau nej sawv daws koom kuv. Ntawm no kuv tuaj muag khoom nyob rau ntawm tab laj ua tij na. Tuaj muag kab xyoob thiab tuaj muag nqaij npua teb thiab os, sib ntsib dua lawm, ncaj qhov twg ces tham qhov ntawd xwb. Yog tias kuv yuav tos kom kuv muaj ib lub caij nyoog muaj ib qho chaw zoo kuv tham ntshe tuag tiam no tsis tau tham li.